Cosa? Scusa la... Colli? Mi sta colli, sta rotte. Mulle meeldib muusika ja kunst koolis. Muusika ja kunst. Ja mis sulle meeldib? Muusika ja kunst. Ah jaa. Kuule, me peatsime midagi tarka täna tegema. Jaa. Kuule, Taania, mida sina täna tarka teeksid? Mida sina teeksid muusikat ja kunsti? Mida sa joonistada tahaksid? Mis oleks ilus? Aa, draakonit joonistada. Kas see on normaalne? Kasvatab lilli ja porgandeid. Jaa. Ja no see tuld ja kaitseb kodumaad. Aa, mis sa kodumaast arvad? See siin on kodumaad. Ma kaitseb oma kodupaade pere. Taani, kus sa pead? Lähme kärge panema. Saame 100 eurot äkki. Sina oma, sa oled mingi äri raide või? Paneme nüüd. Lähme paneme. Mis sa arvad, mis sa kodumaa on? Oi, mul on juba 100 tükki junnikuid pandud. Ootke palju, tahaks tegelikult 1 000 000 panna. Kuule. Me peatsime täna normaalsed olema. Mul meeles küll ära läks. Ma olen loll. Kuidas? Nii, see enda kohta ei saa öelda. Läksime. Läksime siis. Lähme koolitusega. Aga kas teile loodusteadus meeldib või? Joo, see on täiega äge. Mis? See on meeldis. Puusi õppida, igasugused lehti. Ja siis Marju. Ja siis asju teha ja taimesid ja... Toitub. Keegi tuleb! Kuule! Kuulge! Normaalne! Juba vist ei kuula! Aga kas head lapsed kasvavad vitsata, kas te ei tea? Teame? Mis mõel see oligi? Arm aitab enam kui üks on ja... Ma tead, et ta korjas mulle. Maasike. Mets maasikeid. Antra andis. Kuulge, magamisaeg. Kuulge. Ei ole. Ta on kaitsunud. Ei ole. Kuule, tere! Varmus! Näita ma nagu! Rahu. Ai! Mehka, miks sa kiusad? Mehka vaata, teeb niimoodi teistele, segab teisi. Aga kas sina teed niimoodi, et kitud teiste peale või? Ei. Okei, mis sa küsin? Mina üks päev tegin nii 2 päeva järjest. Taaniel tegi mulle haiget ja siin ma ei jäänud kellegile. Ma ei kitunud ära. Taaniel, kuhu sa lähed? Äkki kitub ära? Ei ta kitu, kui Taaniel ei ole nii kitukas ka ju. Aga te pole midagi kittudagi, kuna me oleme kõik just normaalsed olnud. Või head, või kuidas, mis hea see normaalne sõna on? Normaalne on üldse mingi imelik sõna. Ma arvan, et normaalne on olla täiesti tavaline. Mis Taanielil viga on? Ma pean tagar natukene rääkima. Kiirusti kõndima. Taaniel ikka kaval. Ma olen kovalt siin. Mis sul viga on, et sa ära läksid? Taaniel on kõigealt siin olnud, ta arvas. Aga mida teie mõtlesid, et ta läks eemale? Kuule, Taaniel, miks sa korra ära läksid? Ütle juba, Taaniel. No, miks? Miks on? No, tore. Mis asja sa siin teed? Ma ei taa, et kool olemas on. Miks see? Õpetajad kiusa. Kuidas? Kuulge, Mehka, kus Anter on? Mis sa nüüd on? Karjuvad kõva. Alve, kas korjas maasikaid ka või?
Aga kuidas? Minus ole nii raske olnud. Kuidas nad saavad koolis karjuda, mis moodi see lubatud on? Ta karjub väga kõvasti ja võtab kaelast kinni. Meil on liivavaas ja selline õpetaja. Nii, kui sa midagi valesti teed, õpetaja tuleb ja siis sulle lava juurde. Nii, võtab käe kinni. Kas sa idioot? Ja vaata, tunnistategi, vaata nii, võtis tegi ühele poisile, meil nii sellele Markole, Volosilovil Markolele tegi niimoodi, võtsid kinni ja võtsid nüüd surustada niimoodi. Mis aine õpetas see oli? Oli eesti keele ja matemaatika ja loodusõpetaja. Aga tal on vist närvid läbi, ma arvan, selle õpetajal või? Sa peaks siis küsima talt, kuidas sa teda aidata saad, äkki tal on midagi viga vaata pere elus või? Kas tal naine on või? Või mees või? Kas ta mees või naine või? Ma ta kaotan oma filmi telekast. Naine. Ta on see naine või? Jaa. Mees. Ta ainult kaks päeva oli meile seal, eks ju. Vaata, eks ju, me läksime esimest korda. Nii, siis ta oli jaa. Siis teine päev. Ta oli juba kuri. Aga kas te, aga siis teinekord võtke tal käes kinni ja äkki saate teda aidata kuidagi? Ma oleme juba tal käes kinni. Ei ole. Jaa, aga kui me sööme lähme, siis me võtame tal käski. Aga sa räägid ikka samast õpetajast või erinevast õpetajast? Kuri juudne, kohe koll on see õpetaja, on koll sees. Kuule, räägime nüüd midagi. Tal äkki ongi, et õpetaja ise on hea, aga tal on koll sees. Siis peab proovi rääkida kolliga ja rääkida õpetajaga. Ei, tal ei ole koll sees, vaid kurat. Ui, see on juba päris valus sõna. Kuule, mehka peid sõnas, kus otsiga vahepeal mehka üles, sest see kõrgas. Kuulge, Daniel, kas sa tead, räägime mingist põnevast asjad? Aga see on nii põnev, kui ta päris... Kuulge, oodake poisid, räägime midagi sellist, mis pole alba juhtunud või räägime, mis on jaast juhtunud. Nii, väga super. Jaast! Nii, mis meile jaad ja juhtunud? Meil on seda jaad juhtunud, me ükskord käisime looda päeva. Sul ema tegi päris head müslit? Ja me räägime päris pistoda ja me räägime Aapsalus päris rouvas tupega mõõka. See on ta ja sõitsime laeva peal ja sõitsime laevaga. Ja tead! Räägime merd! Ja siis me... Tead, et varsti me lähme reisile suvel ühte sooja maale. Ei, oktoobris! Aga mis tal veel head juhtunud elus on? Mis tal meeldib? Minul oli kunagi ilus vibu. Aga see kadunud kusagi. Vibu on alles, aga... ta on kadunud. Minge otsige vahepeal väike venna üles. Olgu, läksime! Siin teda ei ole. Kus ta on? Ütle kokku! Ütle kokku! Siin ta ei saa olla. Mehka! Tule siia! Kus sa oled? Mulle ei. Äkki ta on kuskil siin. Kuule, vaata minu poole korra. Tead, et on. Ma tahaks kuimba minna. Lähme nüüd. Oota, ma pean natukene veel. Nüüd küll aitab vä? Kui sa nii teed, saad ka võtta panna. Imelik, mega tee kukku! Mehka, tee kukku! Mul on mõõk! Ta läks vist pööningule. Vaata siia! Vaata! Aga lampis oli või põle! Jaa, ta võib ilma lampita. Vaata, siin on ka valge nii ilma lampita. Ta isegi ei uleta panna. Mehka, tule välja! Vaata, mul mõõka! Lähme! Tolle tobesus küll.
kus me siis mehmisele oleme? Ma kaimu väikse pinna. Kuule, meekad pole õrnagi aimul. Kus mu väike pinna? Kus ta on? Tee mehka kukku! Kus mu väike vend on? Tubli väike armas väike vend. Hirmus! Jube! Pöningol! Mina vaata, see pöningol on avastan siia. Kukku tee! Pangi kuskelt siin! Mehka kukku! Ta on kuskil seal. Tõesti ka? Jaa, sest ma kuulen krõginat ja prõginat. Vaata siia! Vaata siia! Ma selle. Aga me peame nüüd kiiresti ta üles sotsima. Kus? Vaata! Mehkad ei kukku! Oo, jube! Mehka! Tee kukku! Mehka! Tee kukku! Tule asja! Ma päegu ei saa! Ma jäägi! Said ju! Mehka! Tule siit! Mehka! Jälle see sama koll! Tule! Tule vaata! Ma teen talle alles. Uut ja vana, vaata, filmi teda. Ei tohi teha paadjel. Ma saad kulet sellest. Ei ole. Siin ei tohi lihtsalt tööriistasega mängida. Kindlasti läheb, ta on hoopis teises kohas. Kuulsid? Kus sa oled, tee kukku? Mis sa valetasid? Ta tõmbas meid aneks! Mehka, tee nüüd kukku! Tee kukku! Kukku! Tee uuesti! Pööra siia! Tee kukku! Me pole aega otsida. Ma olen koju. Saame koju. Joo, aga me ei leia teda iialgi, kui ta ei ütle päegu kukku. Mehka! Ütle jumala, kukku! Mimi! Kus ta küll on? Mehka! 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 Hei! Aia! Siin pole midagi. Mehka, tee kukku! Me ei lõpetame su otsimist ära. Ütte kukku! Nüüd oled välja faamidist. Oota, ütte uuesti korra! No miks sa välja ei tulnud? Tule lähme nüüd väike tugi vennus. Aitäh! Kikitad siin või? Jah. Oh jumal, võitku! Ma tahan siin põhkata. Lähme kiiresti koju, nüüd hakkab öö saabuma! Ja zombid tulevad välja! Jaa! Ja luukeräed! Kuule, me peatsime täna normaalsed olema! Jaa, aga me ei saa nüüd üle. Oh! Kodu, sõitsime ta üle! Arvo, ma tulen! Tõesti tulen! No? Kulge! No? Zombid on väljas! Mis lihtsalt need veel on? Zombid! Vaata, siin! Oota! Aga miks nad? Või kes need? Luukered! Mis mõttes? Aga kes need on? Mis mõttes? Zombid ja luukered! Aga te usud tegelikult on olemas või? Peavad küll olemas olema, sest igas imineses on mingi kurjus ju. Jah, vaata siia! Äit ei saa, me peame õppima maailmas. Aga kuidas saadab paremaks siis? Paremaks saadakse nii, et õpitakse asju, aga mina tean, mis on presidenti nime. Toomas Hendrik Ilves. Aga mis kõige esimene president oli või see enne Ilvest? Ma ei mäleta. Oi jumal, Toomas Hendrik. Aga me elame. Ma olen. Tead, et me elame. See oli Lennart. Jah. Ja mis teine nimi oli?
Ilves. Ei, esimene president. Lennart Meri on tuttav. Oh. On tuttav. Oled kuulnud varem? Juhla. Lennart Meri pole kuulnud, aga ma näitan pilti. Oot, korra. Näitan korra pilti Lennart Meres. Lennart Meres. Keeritame sisse. Kuule, tead, et hakkame midagi täna ilusat tegema. No mida? No vaata. Tuume kimpu. Näita. Aha. Näita. Kus? Näe, niukkuna. Näita. Kus? Kõik on lennanud merid. Aa. Katsu mõtta siit. Ma tean. Näe, vaata niukkuna. Ma panen suuremaks. Ma panen seda suuremaks. Ma niukku. Ilus. Ma võiksin siia. Seda või läin? Aga Ilves, vaatame. Toomas. Ilves. Hendrik Ilves. Tule ta pane siia nuppu. Vaatame, niukene. Oota. Ära ise nuppe vajata. Niukka. Kuulge, lähme korra õue. No aga lipake. Läksime. Aga võtke midagi ilusat peale, midagi loodust või lilli või... Taanil äkki näitab, kus on mingi kõige ilusam koht, mis tema arvab ilusama. Ei, minu ei ole ühtegi ilusat koht. Mis mõttes? Lähme liivaunnikusse! Mis on loodust, kasvab ja... Mina lähen igas tahes! Palju lilli selle uues. Ma tulen! Aga peab olu ära kannatama! Tule, Taanil! Aga peab midagi mõõka kaasa saama. Ära mõtle selle peale, nüüd! Läksime! Päiku pette, me läheb alla korra! Järgi mind ka Anastja! Jaa! Mirmi mind ka! Daniel! Tead, et... Ma ei saa aru. Mis asjast? Ma olen tollikult. Ma ei ole midagi kõikest teitsin maailmast. Mis asja, Daniel? Sa oled täiega jaa ilinele! Kuulge! Mõttes juhu! Läksime! Kui ilusad õied! Mina olen loodud. Ma olen nii ruma. Taan, sa oled kõige ägeda liinene, tead. Õue saab täiega! Unnapu! Tulge, tulge! Poisid! Ma olen autos, tädid! Oh, tule mulle järge! Vinni, vinni! Keegi tuleb ikka. Lähme vaatame tubati taimi. Vaatame, kas mõned toore tomati lõima. Toorest